Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, aku panen nih. Nggak panen sih, ambil aja. Karena ibuku butuh mau bikin obat. Kalian tahu kan ini kan di video sebelumnya kan? Tahu apa yang ku upload video berapa? 3 minggu yang lewat. Enggak lah, 1 bulan yang lewat ya. Pengen ambil pegagan gajahnya, mau dibikinin obat. Karena dia kan nggak saya tanam nih, dia tumbuh melata. Berapa helai aja. Oke, selanjutnya saya udah mengambil nih. Ada sekitar beberapa helai, nggak hitungan helai, cuma puluhan lah. Karena pengen dibikinin obat batuk dari herbal. Yang di video sebelumnya kan kita cuma perkenalan. Video sebelumnya kita cuma perkenalan. Ini disuruh ambil sama ibu saya. Mau dibikinin obat batuk dari herbal pegagan gajah. Oke guys, udah saya kumpulkan sekitar puluhan helai. Nanti kita coba olah untuk herbal obat batuk. Oke, kita lanjutkan tutorial pembikinan herbal obat batuk dari pegagan gajah. Kita sudah sediakan blender. Ini herbal dari daun pegagan, sendok, terus air putih, sama tapisan untuk menapis saripati dari blender daunnya. Oke, kita lanjutkan ya. Oke, kita masukkan sekitar 10 helai daunnya ke dalam bekas blendernya. Blender ini blender khusus kacang-kacangan, karena dia nggak kita campurkan blender. Karena ada 2 jenis blender itu, untuk cabai sama dia khusus untuk herbal. Oke, kita masuk ini daunnya. Oke, selanjutnya kita masukkan air. Separuh dari gelasnya air separuh dari gelasnya. Oke, kita sesuaikan nanti. Terus kita lanjutkan sama blendernya. Oke, kita lanjut dengan blendernya sampai dia halus. Oke, sudah selesai. Kita lanjutin. Ini hasilnya setelah di blend. Oke, hasilnya nggak terlalu lumat. Kita fokuskan hasilnya. Difokuskan ya. Oke, kita coba tapisi, tiriskan. Karena saripatinya, kita ambil saripatinya, hampas yang kita buang. Oke, sudah siap. Kita kan sudah jadi herbal untuk obat batuk dari pegagan. Oke, ini bisa diminum. Sini 1 gelas ini cocok untuk sekali minum. Bisa kita bikin 2 hari sekali, atau 1 hari 2 kali juga boleh. 1 hari sekali juga. Oke, kita praktik. Ikan pekat. Oke, herbalnya jadi seperti ini. Oke, teman-teman boleh mencoba. Kalau ada yang berminat daun herbal pegagan ini, hubungi admin ya. Oke, sampai sini dulu konten kita. Berjumpa di video yang akan datang. Oke, dengan info atau konten yang lebih menarik lagi. Oke guys, jangan lupa like, comment, and subscribe untuk mendukung channel ini ya, agar lebih semangat lagi dalam mengupload videonya. Oke, ya. See you.